Televidente, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser pa nos habri nos promé anochi di 2024 live ku nos programa nobo. Kiko esaki ke men? Ku durante di e último dianan di 2023, manera ta un tradishon semper, nos ta tuma un par di dia di sosiego, un par di dia di vakansi i nos a prepará un programashon speshal ku nos a laga pa kompartí ku bosan durante tur e dianan ku nos tabata na Kòrsou, pero un tiki mas mas rustig. Nos a haña masha hopi reakshon di e programanan, lokual ku a duna mi un satisfakshon masha masha grandi mes. Pasobra ora ku bo tin ku skohe ki bo ta hasi pa laga pa e dianan di vakansi, anto mi a skohe entre algun programa ku mi tabata sa ku tabata masha gusta mes i loke mi a bisa durante di e programa, Ta lo ku realmente a sosodé pasobra riba kaya masha hopi hende a duna mi komentario riba e programa di trio kual sigur ta algo ku nos pueblo di Kòrsou ta gusta masha tantu. Hesus nos ta gusta un trio, musika di trio. Wèl shonnan danki pa e sosten, danki pa tur e muestranan di apresio durante 2023. Un felis aña 2024. Pa bosnan tur i nos tin masha hopi kos di kombersá. Nos tin e siman aki nos ta bai dediká tempu pa papia riba kosnan super interesante ku a tuma lugá den e último temporada di 2023. Tin un kantidat di kosnan kayente ku a sosodé tambe di kual nos tin ku papia. Pero entre tanto nos ke kuminsá ku un programa di di loke semper nos a bisa nos mas ku un kos Tin un konotashon negativo, nos ta wak e otro un banda, pasobra tur kos tin un kos positivo kuné. Pero nos ta p'esei nos tin bia tin ku toka sierto temanan ku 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 ya lamentablemente tin su su toke negativo i nos ke kuminsá ku positivismo. Nos no ke awor aki pa e promé programa di aña 2024 ku nos a realisá nos ta konta ku bishita di señora Janet Berjoni. Señora Janet ta un yu di Kòrsou radiká na Repúblika Dominikana i e ta traha riba sektor di turismo. Anto ta p'esei nos ke papia kuné pasobra nos a papia hopi di turismo, nos ta mirando ku realmente nos no solamente turismo a krese, pero nos a kuminsá mira realmente turismo komo un industria importante, kual ami semper mi ta ta bisa kiko nos ta warda pa kuminsá atendé ku turismo di un manera serio, di un manera manera e meresé, manera e ta dispuesto pa duna nos. I a ta resultado, wak, no, no, mi ta papiando solamente di e kantidat di hende ku ta biniendo Kòrsou. Wak kuantu kompania nobo a lanta pa servisio di turismo, pa rekreashon. Masha hopi restaurant a habri, masha hopi servisio, masha hopi kos ku tin di haber ku turismo. Esei ta un muestra ku realmente turismo tin aden, manera nos ta bisa semper. Señora Janet a realisá diferente aktividat den pasado ku a pone ku nos nos entrada a krese pasobra tabata un efekto multiplikador. Ora ku bo ta traha ku mayorista di turismo e ta manera un un semillero pasobra bo ta atendé ku nan, bo ta promové ku nan, pero ora ku nan ta bai bèk ta p'esei nan ta yama mayorista, nan ta kuminsá plama e mensahe i esei ta reperkutí den hende ku ta bini Kòrsou bèk. Tin plannan grandi pa loke ta trata Netty Tour and Travel ku ta su kompania na Repúblika Dominikana, pero e kos di mas importante ta ku Santo Domingo, sorry, Repúblika Dominikana ta ser mirá komo un dje paisnan ku un kresementu ekonómiko grandi pa loke ta trata region di Karibe. Hopi hende ta balotá Repúblika Dominikana komo un un poder ekonómiko den Karibe i tin hopi invershon tumando lugá. Si bosan por mira hopi di e e celebrities ta bayendo no solamente pa tin un kas na Repúblika pa biba na Repúblika Dominikana, Julio Iglesias, ke yama, anyhow, mi tin masha hopi mes. No solamente celebrities, mi ke men di farándula, empresarionan, señor Gustavo Cisneros ku a kaba di bayesé, di fayesé, tabata biba na Repúblika Dominikana. Esei ta un indikashon ku e ta un merkado valioso, tanto pa invertí, i pa kosechá su turismo. Señora Janet, un felis anochi, danki pa ta hunto ku nos. Mi ta apresiá su tempu pa nos habri aña ku un notisia positivo, ku un tema ku ta pone Kòrsou den espektativa. Ku a bai, ku a bai na Repúblika Dominikana ku e kompania? Hopi bon. Bon? Kuantu tempu señora Netty tin? Seis aña ku e kompania. Seis aña. Seis aña. Si. Mi a kuminsá traha ku Ken Paz Descanse Wak Chanel Babalu. Aha, aha, si, si, si. Nos a trese un grupo awor pa karnaval. Ok. Despues mi a traha un aña kuné, despues mi a habri mi mes kompania ku mi tene sinku aña awor aki. Oh, ok, ok, ok. Ki realmente ta e aktividat ku señora Chanel ta realisá? Ki e kompania ta hasi? Nos ta bende risòrt, bias, boleto, transporte, seguro di biahe, ekskursiones nashonales i internashonales. Ok, ok, ok. Y ahora, evento. Y ahora vamos a expandir en tema de bodas. Oh, ok, ok, ok. Awo, m'a comprende cu aña of den temporadanan anterior ya señora Janet a trece gruponan di, di mayorista. Hopi bia nos a lesa, a mi semper ta gusta bai den detaye. Menorista. Ah, minorista. Minorista. Ah, minorista. Aha. Ok, ok. Nos ta mira den korant sierto relato di hende ku a bishita Kòrsou i ami por ehèmpel ku no ta muchu envolví ku asunto di turismo, kiko nos ta yama un minorista? Minorista ta un agensia di biahe ku ta bende pa un mayorista. Oh, Un mayorista ta manera Netitud, tin diferente, tin diferente grupo Atom. Den e kaso aki señora Neti ta un mayorista. Mayorista, si. Ok. Anto señora Neti a trese Kòrsou un grupo di minorista. Minorista. Mi a trese 72 tur operador Kòrsou pa nan bende Kòrsou. Ki tempu esei ta ta? Diesshete pa 21 di òktober. Pasá. Si. Ke men era e aña 2023 Si. aki, ke men resiente. 17 pa 21 di òktober mi a trese 72 tur operador. Ok, ok, ok. Ki ki e resultado di un biahe asina ta proporciona? Ki ki kiko ora ku nan ta bini? Paso lamentablemente tin biaha nos ta publica, mi ta bisa nos paso nos tur ta haña, pero en realidad tin hopi hende ku ta pensa ku ta biahenan ku nan ta bin pasa dushi ku nan ta i ku ta tempu benta afó. Asina mi a yega di lesa i komenta i tende hende ta komenta. Ora ku e gruponan aki ta bini kiko ta e resultado real? Nan ta bini i nan ta inspekshoná diferente hotel, nan ta inspekshoná tur e kosnan ku nos ta ofresé akinan na Kòrsou. I a base di esei nan mes ta traha nan gruponan, nan ta bin ku nan. Komo awor aki mi a trese 72 tur operador di òktober Kòrsou ku Ministerio di Turismo, konhunto ku Ministerio di Turismo, mi a yama. E tema kuminsá asina aki, mi tabata na mi ofisina, nos a bai un fan trip na un hotel. Anto un ta tin un meneer sinta einan, mi di ku e meneer mi tin gana di hasi un fan trip pa Kòrsou, e di, ay Netty tu siempre habla y tu no hasi nunka nada. Mi di kuné, wardam un ratu. Anto mi a yama meneer Hugo, mi di kuné, ora mi a yama mi no a haña el, e no tabata na Kòrsou. Anto nan a pasa e number di mi na un meneer ku yama Elvis, Elvis Reynoso. Elvis a yama mi, e di ku mi, Netty ku ki mi por yuda? Mi a splika el e tema, e di ku mi bon. El a bini Santo Domingo, e ta tin un evento na Santo Domingo, el a bini, el a kòmbersá ku mi, mi a kuminsá ku e proyekto. Nos a bai diferente hotel, inspection, nos a hasi Mambo Beach, tabatin un barku na Caracas Bay tambe ku nos a bai Banda Abou. Ta tin mas kos, nos a hasi varios kos. Di e e proyektonan ku nos a, di tur e e inspekshonnan ku nos a hasi, e menoristanan ta mira tur loke Kòrsou ta ofresé i nan mes ta bai, nan mes ta hasi tur kos. Úniko kos ku mi tin ku yuda ku nan ta e visa. Pa mi yena e plania di e visa. Awendia ta, awendia ke tu bai tin mester di un visa pa bini di Santo Domingo pa Kòrsou. I e ta difísil. E ta difísil? Hopi bia nan ta ninga nan. Oh. I semper mi ta tin, mi a biba na Santo Domingo, mi ta yu Kòrsou, mi a biba na Santo Domingo, semper mi ta bisa no ta tur dominikano ku sali fi Santo Domingo ta keda. Tur nan tin e mentalidat aki nan ku tur dominikano ku ta bin kinan ta keda. Pasobra hopi di nan a keda bèrdat. Pero mayoria dominikano ku bin kinan no ta tur ta keda. Tin ta bin pa invertí. Awor aki mes den e grupo ku mi a bin kuné ta tin doño di diskotèk. Ta tin doñonan di tabako, tabata tin un par ku tin tienda, tabata tin un par ku tin di di kabei ku tur e kos, ke men tini nan ku ke bin invertí na Kòrsou. Ya, ok, ok, ok. E, e, e kresementu di loke ta e, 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 ya, e ekonomia di, di un pais komo Kòrsou, ku ta dependiendo últimamente, mi no, mi no ta bisa únikamente, pero grandemente si, for di turismo. Nos por papia ora ei ku e impakto di e 72 hende ku a bini a yuda den e kresementu ei. Sí, sí. Awor aki mes mi tin un tur di nuebe pa dieskuater di febrüari, di kual mayoria di e tur operadornan tin por lo menos sinku òf seis persona ku ta biniendo Kòrsou. Ke mende si mi bai kont'el na brutu, mi tin kasi shen piku pa dos hende ta biniendo Kòrsou pa karnaval. Oh, ok. Komo komo un grupo? Komo un grupo, pero di e tur operadornan. Di e tur operadornan. Si. Ok. Nan mes ta bai sigui manda nan klientenan Kòrsou. Úniko kon mi ta yuda nan ta yena e formulario, hasi tur kos di visa, and that's it. Ok, ok, ok. E ta un idea, señora Jeanette, ku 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 tin intenshon di sigui Sí. pa futuro? Sí, mi ta bai sigui kuné pasobra den mart, den mei mi tin un mega fan trip atrobe di e otro tur operadornan ku ta biniendo abou tambe. Ku a puntra, e Netty, bo bisa mi? Pasobra nos ta hopi. Ya, ok. Kòrsou tin, Santo Domingo tin hopi tur operador. Awor un pregunta, señora Netty. Santo Domingo ta un lugá ku tin playa, Santo Domingo ta un lugá ku tin diskotek, Santo Domingo ta un lugá ku tin atraktivonan. Kon kon bosnan ta hasi pa promové Kòrsou den un isla ku práktikamente ta un kompetensia turístiko di Kòrsou mes? Kon bosnan ta hasi pa promové? Mi ta mustra semper parti bon di Kòrsou, manera Gròt di Hato, Mambo Beach. Na Kòrsou no tin hopi diskotèk, manera aya riba nan. Ora mi a bini ku nan, tabatin un tema pa diskotèk. Pasobra nan ta kustumá diskotèk tur anochi, no tene hopi kinanan. Pero mi ta ta mustra nan mas e laman, e boogie tournan ku tin kinanan, Klein Curaçao. E kasnan di e Handelskade, eseinan mi tabata mustra nan semper pa nan bin konosé Kòrsou. Anto hopi, ah si si si, kero konosé ta Kòrsou. Anto di esei nan ta biniendo awor aki. Ya, ya. Señora Netty tin kuantu aña na Santo Domingo? Kuantu aña mi tin na Santo Domingo? Shete. Shete. Di e tempu ku señora Netty a bai establesé ayananan Te dia djawe, señora Netty ta mira un diferencia den loke nos tin pa ofrece turistanan? Sí, sí. Sí? Sí. Pasobra casualmente ayer anochi m'a bai dal un keiru den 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 centro di ciudad, mi ta tin basta dia sin cana den Punda cu otro banda y e cos ei ta un espectaculo grandi, e tabata un e tabata Ta tin masha hopi turista, mi ta kere ku ta tin barko, mi no sa, pero anyhow si ta ta ku barko ku avion nan bini mi no sa, pero masha hopi turista, pero nos tin un tema di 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 semper ku nos ta nos ta papia tur kos ku nos ta hasi un hende mester sali kritika e asunto di invershon di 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 pa dekora sentro di siudat. Wak, un hende ku ta bai hasi e kos ei ku arte, e ta un kombinashon di arte ku ku loke nos por a mira, e e e kosto di e parti kreativo tambe ta bal. Pasobra no ta solamente kologá pera di lus den den palo di lus, no. E loke nos tin awendia ta diseñonan ku ta rekerí di di un trabou kreativo ku tambe ta kosta plaka. Awor, mi no ta bai papia di presupuesto ni nada, pero si nos no ta tin e centro di ciudad, m'a topa un hende por ehempel di Aruba ayer anochi y el a bisa wak con bunita Corsou ta, Aruba no tin nada dje luznan aki, no tin nada pa wak. Awor si bosan ta drenta for di Punda bai otro banda, e espectaculo cu tin einan pa un turista, e espectaculo di luz, e brug completo cu tur su luznan, bo ta mira e strea na final einan na den Plaza Brion. E ta un espectáculo masha bunita mes. Un hende ku ta bin pasa Pasku serka nos, ku ta haña un sentro di siudat bashí, ku ta haña un sentro di siudat ku no tin nada, ta mesun kos ku kualke otro lugá. Awo, esei ta hustamente loke kisas nos tin ku mira komo un diferensia. I nos tin ku kuminsá pensa en bèrdat ku ku si nos ke bai dilanti nos mester uni. Nos no por sigui Bringa tu kos, anto e interes politico di pasobra mi ta de otro un color, anto mi ta bay critica loke esun aya ta haci. Ban wak Corsou si, shonnan, pasobra e tempo ta pasando y si nos no ta aprovecha e tren ta pasa un biaha. Si. Si 30 bai laga nos, ayo paso esaki ta nos oportunidad ku tin manera un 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 energia ku a drenta den nos sektor di turismo. Tin potensial na Repúblika Dominikana, señora Janet, pa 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 bin keda nan, si. Si? Si. Hopi nan ke konosé Kòrsou. Bo ta bisa nan, bo bo ke bo konosé Kòrsou? Kurasao, donde keda eso? Ah, bo ta mustra riba pantaya aki nan ta Kòrsou, e ta keda un tiki mas serka di Venezuela, ta ta ta. Nan ta Ademas tin un historia, no? E historia di Santo Domingo ta bon, pero tin un historia tambe di e visa. Ban papia di e visa. Kiko nos por hasi ku e Nan visa? tin ku minalisá e visa, pone man'é Panamá. Di un aña, despues di un aña ku bo haña visa, nan ta pone pa tres aña. Òf kit'el. Dos opshon tin. Òf kit'el, òf si bo ta duna nan visa, duna nan visa pa un aña. Pasobra si pa mi paga 8200 peso ta bin Kòrsou pa dies dia, Si mi ta paga VIP ta 11 mil peso. 11 mil peso a kambio ta 200 dòler. Ke mesun 200 dòler mi ta paga un visa mi ta bai Estados Unidos. Anto nan ta duna mi visa pa dies aña. Oh, ok. I mi esei nan tin ku kambia. Òf pone visa pa mas tempu òf kit'el. Si bo no ke kit'el, ok, pasobra esei ta un entrada pa e pòt di Hulanda, pasobra no ta pa Kòrsou e pòt ta. Pone pa un aña. Ken tin ku ken tin ku atendé esei? Na Santo Domingo nos komo tur operador ta yena e plania No, pero di mi ke men pa BVC pa pa Global. pa pa motivá un kambio den e visa. Nos yu Kòrsou nan. E ke men e gobièrnu di Kòrsou. Si, nos yu Kòrsou nan. Mi ta kere e tur operadornan djakinan tin ku bringa pa kit'el. Ok. Si nan ke pa Santo Domingo bini ki nan. So nan a kita esun in Colombia. Ya. Tambe nan por kita esun in Santo Domingo. Ya, ok, ok, ok. E, e, ami ta sinti semper ku ku e risiko di un hende ku ke keda por ta di kualke nashonalidat ku ke bini. Ke men mi sa ku tin paisnan ku ta mas inkliná, pero ami no ta kere ku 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 awendia Santo Domingo tin tantu deseo di emigrá manera antes. No. E situacion ta sigui dificil den hopi pais latinoamericano, pero ya no tanto manera antes. No, y Santo Domingo especialmente creció, Santo Domingo. Sí. Santo Domingo crece doble di loke nan tawa aki. Ya. Manera bo papia di Santo Domingo, bo papia ku un mericano di Santo Domingo, e conoce Santo Domingo, e conoce Punta Cana. Ok. Manera bo bisa Punta Cana, ah, Santo Domingo. Ok. Anto Punta Cana ta creciendo bastante, bastante, bastante awor aki. Ya, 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 ya. Bo ta kumpra un apartamento na Punta Cana pa 60 mil dòler. Increíbel, no? Sí. Oh, si señora Janet, por ehempel, si tin un hende ku ke kontaktá señora Janet, pasobra mi sa ku tin hende, awendia tin, tin, mi ta, ta pensé mi ta bisa, no? Mi ta gosa ku nos ta sintiendo realmente e importancia di turismo, paso tin hende ku a konvertí kasnan den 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 hotel boutique of boutique hotel, manera nan ke yama nan, i pero ku nan tin e interes di no solamente ata mi hotel aki wardando hende bin pa keda, no, ku nan ke promové. Anto mi ta supone ku kisas tin hende ku ke haña klientela di Santo Domingo, por ehèmpel. E e turista latinoamerikano tin un diferensia ku e turista europeo, ku e turista amerikano, si. Sí. Anto hopi hende mi ta supone ku akinan tin interes di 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 generá e interkambio ei. Nan por nan por drenta den kontakto ku señora Janet? Sí. Tin un kontakto ku. 829. Esei ta na Santo Domingo? Na Santo Domingo. Ok, 829. 706. 706. 2352. 2352. Mas uno dilanti. Ablief? Mas uno dilanti, ok. Sí. Perfecto. Pasobra, e, e, e tipo di programanan aki, loke nos ke ta eh, eh, stimulá e interrelacion, crea vínculo entre pais i pais. Mi ta kere ku nos, eh, nos ta bai wak e posibilidad ku nos por entrevista algun persona ku tin, a lo menos ku tin di haber ku e asunto di visa aki, paso nos tin ku habri e kamindanan si. Hopi kos ta depende di Hulanda, pero si nos no ta hasi e, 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 kon ta bisa, e diligencia di motivá e akshon, un, kon ta bisa, un, un rea, un akshon ta trese un reakshon. Anto e asunto di visa realmente ta, ta importante. Señora Janet, nos ta ban kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel. I ora ku nos bini bèk, mi ke papia un tiki di e otro un, e otro un fluho ku por ta. Djaki bai aya, si esei tambe ta posibel. Pasobra nos nos yunan di tera nos tin e kostumber òf e vínkulo familiar òf e vínkulo kultural òf e vínkulo ofishal ku Hulanda i hopi hende ta bai Hulanda pa un òf otro motibu, pero tin hende ku ke eksplorá otro lugánan ku tin atraktivonan ku kisa nunka nos no a pone den nos mente komo un atraktivo turístiko, por ehèmpel bai Repúblika Dominikana. Pa nos Repúblika Dominikana ta merengue, músika, pero tin masha hopi kos na Repúblika Dominikana ku kisa por ta interesante tambe komo un motivashon pa nos bai ku fakansi. Nos a ban kumpli ku algun anunsio i djis nos a bèk. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dje luna mi di bai dokter. Ay, bo Squidi, no preokupá. Lap de meta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata, ku mi por prek mañan anto. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko, a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa un i tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Televidente, i nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Felis di por a habri un aña nobo ku asina tantu espektativa, ku asina tantu deseo di hasi kosnan positivo pa nos pais. Ami tin ku bisa ku tur honestidat, sin ku mi ta promoviendo niun sorto di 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 partido, di gobierno, ni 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 sektor, ami ta papiando loke mi a sinti riba kaya, loke mi a sinti riba supermarket, lo den supermarket, loke mi a sinti den tur e lugánan ku nos a bishitá durante e dianan aki, ku realmente ta tin un alegria den nos komunidat. Ta tin un entusiasmo, no ta tin e e e e aunke nos tur ta rekonosé ku situashon ta kisa mas difísil ku nunka, nos ta pasando di un di situashonnan mas difísil kisa produkto di loke ta resultado di pandemia na final, tur loke el a trese kuné, en fin, pero en todo kaso e situashon ta difísil, nos tur ta konsiente di esei, pero e hende tin manera un optimismo, un alegria. E hende no ta tin e kehamento di tur tempu, di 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 e hendenan a provechá di disfrutá e e dianan di Pasku i Aña Nobo, manera e ta nifiká. E ta un fiesta di regosiho pa e komunidat kristian, pa e komunidat katóliko, pero tambe e tabata algu ku den nos kultura, den nos eskema sosial, e tabata alegria, e asunto di e lusnan den sentro di siudat. E reunionnan, e ta e tabata a sinti ku e e pueblo a kuminsá sinti i atrobe Ku tur honestidat e kos aki no tin niun konnotashon polítiko. Ami ta papiando loke mi a sinti riba kaya. Esei ta gran realidat pa mi. Por ta hende tin un otro opinion. Nos a kontinuá kòrda ku nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Médicos, un entidat ku ya a sera atrobe aña 2023 ku e orguyo di por a sirbi nos komunidat den un temporada kompleto hasiendo esfuerso pa un servisio mas eficiente, mas flexibel y mas na bo alcance. Esey ta nos meta. E palabra confiabilidad cu ta esun cu semper nos ta mantene presente ora cu nos ta papia di Labdemed a keda como nos nos punta di lansa. Pero semper agregando e flexibilidad y e comodidad pa nos clientenan, pa nos pacientnan, pa nos usuario, pa asina bosan por tin no solamente e servicio confiabel, pero e servicio flexibel cu ta pone te hasta un laboratorio den bo porta di cas. Labdemed, Laboratorio de Medicos. Na nomber di Bon Bini, cu Bon Bini ta masha contento di e resultado di loke tabata aña 2023 pa e clientela fiel di loyal di Bon Bini. Pero ademas esnan ku kisas no ta nos klientenan di tur dia pero ku kada bia ku tin un oportunidat ta bishita nos i ta hasi uso di nos fasilidatnan ku e satisfakshon di por tin un servisio efisiente. Pasobra den Bon Bini nos deseo ta pa duna bo un servisio di kalidat haltu. Bon servisio pasobra manera nos a bisa semper supermarket rònt mundu tur ta bende práktikamente mesun kos. E diferensia ta den e kalidat i den e servisio. I einan ta kaminda Bon Bini ta pone e énfasis pa duna bo un mihó servisio. Bon Bini pasobra Bon Bini ta bo kas. I na nòmber di Sambil, Shonan Sambil ku un preparashon tremendísimo ya Sambil a kuminsá drenta Nos ambiente di carnaval, tur loke nos tin na caminda. Nos tin un entrevista cu Fabi tambe cu nos ta bay comparti cu bosan pa asina bosan cuminsa drenta den ambiente di loke ta e programacion di Sambil pa 2024. Sambil ta y lo keda e lugar di reunion den famia, e lugar di reunion. Tin algun cambio, por ehempel, awor aki e djarason di nos grandinan ta bay pausa ora no cu nan ta bay kite. E ta bai pausa un rato pa drenta den tur loke tin di haber ku karnaval etsetera etsetera, pero despues den e fecha oportuno nan lo bolbe anunsiá pa hasi di e djarason di Sambil e djarason di nos hende grandinan. Bueno, nos a kontinuá ku mas di nos kombersashon ku señora Janet Bergioni. Señora Janet ta e direktor di Netty Tour and Travel aya na Repúblika Dominikana. Señora Janet ta un yu di Kòrsou ku a establesé ya pa shete aña, señora Janet, sierto? Shete aña na Repúblika Dominikana, kaminda e ta hasiendo un trabou masha grandi mes pa loke ta trata e promoshon di Kòrsou na Repúblika Dominikana i alabes kreando espasio pa trese e hendenan ku ta interesá di traha pa Kòrsou, di hasi turismo pa Kòrsou i tambe invershonnan ku ta algu sumamente importante. Nos a komprendé i nos a bisa esei den e inisio di e programa ku Repúblika Dominikana ta un pais konosí pa un di esnan di kresementu ekonómiko mas lihé i mas grandi den nos region di Karibe. I e ta un hecho, tin hotelnan masha grandi ku ta desaroyando ke men invershonnan ku nos ta papia no solamente di invershonnan di un volumen grandi pa loke ta trata e tamaño di un edifisio, pero e korporashonnan importante di hotel, di turismo ku ta establesiendo na Repúblika Dominikana mirando e kresementu futuro di Repúblika Dominikana su ekonomia den region di Caribe. Y obviamente si nos ta establece un vínculo no solamente turístico, pero comercial eh, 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 cu República Dominicana, nos ta, esey ta e, e netwerknan, e combinacionnan, e, e, e alianza cu nos tin mester cu diferente pais pa nos tambe disfruta di e beneficio cu ta, esaki ta trece cune. Señora Janet, um, aparte di e parti turístico, nos un bes aki nos a bay papia di loke ta e posibilidat pa eksplorá tambe e merkado di yunan di Kòrsou bai pa Repúblika Dominikana. Pero señora Jeanette ku tambe ta den e den e área di real estate a bisa mi ku tin hende interesá na Repúblika Dominikana pa hasi invershonnan na Kòrsou. Sí. Mi ta bezig ta trahando ku Curinde i Ministerio di Turismo djakinana. So tin un grupo privá ku ke bin invertí na Kòrsou. Ya mi ta den kòmbersashon kaba ku Ministerio di Turismo i ku señora Jacqueline di Curinde pa nan kuminsá invertí akinan. Nan ke tuma sierto lugánan den Zona Franka, nan ke abri lugá akinan di tabako. Mi a bini ku unu di e hendenan ku ta den e grupo tin un dos diskotek na Santo Domingo ku tambe ke habri un akinanan. Tambe nan ta bisa evaluando. Nan ke bin invertí akinanan. Ok. I e biahenan ku señora Janet ta realisá ta duna nan e posibilidat di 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 fula e merkado. Ok. E reakshonnan tabata positivo? Hopi positivo. Hopi positivo. Ke nan tin hopi interes pa invertí akinanan. Ok. I e parti di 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 real estate e ta e ta tambe interesante pa nan? Si. Hopi interesante. So akinan ainda no nos ta juru den esei. Si. So nan ta nan ta creciendo masha lieme. Santo Domingo ta creciendo masha lieme so aki. Ai den december nos como den turismo David Collado ta Kon ta yama minister di turismo einan. Te ta hasiendo un bon trabou. I via di David Collado dia kesa ta bintidos ta bintitres di december a yega un miyon di turista. Nos a yega na un miyon di turista ku ta bishitando Santo Domingo. Enton esei mi ke hasi pa Kòrsou tambe. Pa mayoria di e turistanan bini Kòrsou tambe bin konosé Kòrsou. Pero mi ke traha huntu ku Curinde i ku Ministerio di Turismo. I si e minister djakinan tambe ke tuma kontakto ku mi, lo mi traha ku nan tambe. So tin hopi turista ku ke bin akinan, pasobra nan no konosé akinan. Kòrsou tin hopi potensial. Nos tin ku ofresé nan Kòrsou. To dominikanonan ku sali for nan pais ta pa invertí òf gasta. Un turista dominikano ta gasta. Na diskotek, na kome, na bebe, pasobra esei ta nan nan bida normal, kome, bebe, nan lo gasta bon akinan. I esunnan ku ke invertí, ta bin invertí. Ya, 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 ya. Awor señora Janet, e e otro un banda di medaya ku nos a bisa den e segmento anterior, tin hopi yu di Kòrsou ku buska e e e manera di disfrutá su temporada di fakansi, Hopi di nos ta bai Hulanda pa motibonan ya konosí òf ta bai lugánan ku kisa por ta Miami, Repúblika Dominikana tambe nos ta tende, pero tin tin e posibilidat por ehèmpel di krea mi no sa paketenan òf ya bisao gruponan si. Si, si. Awor aki mi ta bezig ta krea un grupo pasobra tin kada dje na Santo Domingo den mart. Mi ta bezig ta trahando e pakete pa yu kosona bin Santo Domingo. Bin wak kada dje i disfruta di Santo Domingo tambe. Konosé diferente sitionan na Santo Domingo ku ta den kapital. Ok, ok. Anto e intenshon ta ku nan ta bai den grupo pa bai e konsierto, bai Sí, ku tur kos sí, inkluí? ku tur kos inkluí. Kon esei ta? Bo ta haña ticket, seguro di biahe, hotel ku desayuno pasobra den kapital Masha poko hotel bo ta haña all inclusive. Mayoria di nan ta ku desayuno. Anto di mi ta pone paketenan pa nan bin keiru den stad, keiru sierto kamindanan. Mi ta pone sinku dia kuater nochi. Ok, anto bai e konsierto tambe di Karol G. Oh, interesante, interesante. Bale la pena. E e kosto di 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 Santo Domingo komparativamente ku otro destinashonnan, pasobra tin paisnan, awendia tin e ta bisa ku tin paisnan ku ta masha barata mes i esei ta kisa E primer kos ku nos ta mira kon nos ta hasi e e e budget pa rindi mas tantu. Santo Domingo ta un lugar kostoso, ta un lugar ekonómiko, E ta. ta relativo. Sí. Si bo ke gasta bo hopi, bo ta paga. Si bo ke gasta normal, e ta relativo. Ya. Nos tin ku wak tambe, sorry ku mi ta bisa esaki, nos tin ku wak e tema tambe di Santo Domingo, Colombia. Colombia ta hopi barata. Ok. Tur hende ta bai Colombia. En cambio Santo Domingo nan ta bai Santo Domingo pero e ta un tiko mas costoso. Pero Santo Domingo tin hopi di ofrece. Mesun cos tambe riba e tema di Santo Domingo Kòrsou. Santo Domingo Kòrsou bo mester visa. Santo Domingo Colombia bo no mester visa. Ke mi nan ta bai Colombia. Claro, kisa loke nan tin ku gasta den e visa nan ta nan ta us'é na Colombia Na Colombia. pa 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 divertí ku loke bo tin ku paga p'e visa. Ok. Well, ta importante pa nos outoridatnan. Wak e punto i wak di ki manera nos por hasi un tiki lobby pa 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 hasi kambionan. Pasobra asuntu di visa kon ku e bin ta bira un e ta bira un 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 opstákulo tin biaha no. No solamente pa si nan ta ning'é of si nan ta aprob'é pero e ta un gasto extra. Extra, pasobra bo tin ku paga e honorario di e persona ku ta hasié pa bo, bo tin ku paga e 8200 peso. E ta un gasto extra. Anto kòrda una familia, un famia por ehèmpel di papa, mama i tres yu. Sí. E ta, e ta, e ta, e ta pika no, ora ku bo tin ku wak e gasto di e visa so. Anto esei tambe no nos nos mester tene kuenta kuné. Kiko ta e proyekto di di Netty Tour and Travel pa 2024 general? Nos a papia ku pa karnaval tin un grupo grandi ta biniendo. Sí, mi, mi I tin. kiko mas señora Mi Netty tin tin den mente? Semana Santa, mi tin Dia di Bandera, mi Ok. tin akinan tambe Koninginnedag tambe mi ke trese. Den temporada di Koninginnedag mi ke trese e mega fan trip atrobe. Di tur e tur operadornan. Oh. Ya nan ta konosé otro un parti di Sí. di e kosnan ku tin kinan. Sí, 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 sí. Mi mi ta keda bini ku kliente kinan, keda trese kliente kinan. Mi ke kuminsá ma hiba kliente tambe pa e islanan, otro islanan manera Aruba, Sint Maarten, pero mi ta focus mas akinan. Ok, ok, ok. Ta focus mas akinan. I pa Boneiru invertí tambe? akinan. Boneiru tambe? Aruba, Kòrsou, Boneiru, Saba, Sint Maarten. I ma ke ma nan ta puntra mi kada bes dikon mi no ta hiba nan Hulanda. Pasobra kòrda ku ora bo yena e visa ta skibi Países Bajo. Países Bajo ta Hulanda ku e seis islanan. Topi nan ta puntra mi, Netty ban Hulanda, ban Hulanda. Mi ta pensa di hasi un fun trip ku nan pero ban bisa di òktober nei. Pasobra Hulanda aparte ke ta kostoso bo tin wak e fechanan. Pa e preisnan di ticket. Korekto, korekto. Tin tin masha hopi aerolínea tambe ku ta ku ta ku ta abriendo na República Dominicana. Sí. Oh, mi ta bisa masha hopi, pero mi ke menta tin tin kresementu den kantidat di aerolíneanan. Hopi, sí. Arajet uni nan. Ok. Arajet uni nan. E ta bulando awor aki? Sí. Arajet ta bulando aki. Tin Arajet, tin Sky, Air Century, kesa Jet Air tambe. Ok. Wingo. Ok, ok. Obviamente tin diferente, diferente aerolínea. Pero ademas di esei tin tin e cantidad di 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 personanan natural di Santo Domingo cu cu ta biba na Curaçao cu tambe mester di e comunicacion aereo y e ta yuda tambe den economia. Nan ta cumpra hopi cos bay bende nan. Sí. Nan ta e ta e ta e ta un mercado, e ta un relacion cu realmente por establece un mecanismo di comunicacion mas mas directo pa loke ta trata comercio. E cos cu señora Netty a bisa ta interesante, e asunto di inversionistanan cu por bin y mustra su interes paso tin capitalnan grandi den momentonan aki na San Domingo cu ta girando. Y hopi biaha inversionistanan no ke pone tur e huevo den e mesun macuto. Nan ke hasi kosnan pafó i i ta un lugá ku ta seka tambe i ku nos tin un relashon di hopi aña. Señora Netty, e posi e posibilidatnan ku nos por tin di negoshi ku Repúblika Dominikana, por ehèmpel, ki ki tin na Repúblika Dominikana ku por ta interesante pa nos komo pais pa komersialisá? M'a tende, por ehèmpel, fruta i berdura, m'a tende de ki kiko mas Tin a na kos. nivel di negoshi mas ku turismo, pero e parti pa pa ku por yuda tambe nos ekonomia. Ok, nan esunnan ku m'a trese ta ke trese tabako. Ok. Pasobra awor aki Santo Domingo ta bisa ta kompitiendo en ku tabako ku Ku Cuba. Cuba, si, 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 si. Nan tin nan mes fabrikanan di tabako na Santiago. Inklusive señor Gabriel a papia ku señora Jacqueline Cava. di Curinde, wat betreft ke ke pone un en zona franca e ke pone un lugar ku nan ta komersialisá e tabako, trae tabako asina konta djei nan nan ta eksport'é pa otro kamindanan. Paña no dje tantu ei pasobra na Kòrsou ayanan tin hopi paña di paka di kual akinan na Kòrsou nos no konosé. Ayanan ta bende hopi paña di paka. Paña di paka ta paña di segundo ku nan ta bin fi Merka nan ta bende nan òf ta pañanan ku no ta sirbi mas na Merka ku nan ta manda nan Santo Domingo ku nan ta bende di kual nan no ta hasiendo akinan nan. Tambe ku mi sa por tin un posibilidat pa biele diskotek. Tin un di e un dos di hendenan ku ta den e grupo tambe bini pa habri un diskotek akinan. Pero e diskoteknan ku tin einan no ta e diskoteknan ku tin akinan. Nan tin otro mentalidad e diskotek ku nan ke habri uno akinan. Esei mi tin un papia ku e persona konsta na. Ja. Akinan tin lamentablemente tin mester di cierto cos cu nos mester evalua. Esey obviamente ta depende di sector priva. Bosnan tin tambe contacto cu cu sector priva na Corsou aparte di di e e e stakeholdersnan cu ya señora Annette a menciona No, cu mi ta por cu bezig por ta. ricibi e e e pasobra mester di un link akinan. Si mi ta bezig ta comunicando cu e meneer, e minister. Ok, ok. Antes di pa nos bai riba e tema ei tambe. Ya. E produkto turístiko mester ta variá. E mester ta algu kaminda tin lugá pa tur hende. Pasobra ora ku un turista ta bin ku famia, mester tin espasio pa e mayornan divertí, pero pa e hóbennan divertí, pa tambe. I si nos ta mira, por ehèmpel, nos tin un par di beach bar ku ta e ta un lugá di divertishon, kaminda tin live music, tin fiesta anochi, pero realmente un diskotek. Ku por ku por ta un diskotek pa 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 hende grandi un tiki di mas no ami no ta sinti ku tin awor No, aki no tin. no tin ami no ta sinti ku tin un diskotek ku bo por tende musik di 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 tur di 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 pa tur No tin, edat no tin. pa tur edat. Ayanan nan tin un sektor ku nan ta yama drink. Nan ta pone un lugar ku ta bende bibida i nan bo ta sinta kome, bo ta bebe, bo por baila. Di cual no tene na Kòrsou. Ok. Anto eseinan kebra ki nan awor aki. Ok, ok. E tipo di, e manera ku a bini e tipo di idea nan e tin pa habri un lugar asina pa bende bibida, pa di nan mes bo por sinta, bo por balia, Si, si. hasi un karaoke. Ok. Eseinan ke hasi kinan awor aki. Ok. Eseinan ke bin pa inverti awor aki. Ok. Nos tin ku mira asina ku e ta interesante ku nos por aumenta e fluho di turista, pero nos mester Hasi posibel ku e turista ta bai ku gana di bini bèk. Ku e no ta bai ku un desepshon, sí, m'a bai, m'a bala, m'a landa, pero e ta ta laf. Sí. Pasobra tin, sí, tin hende a bisa, Sí, tin hende a bèrdat. bisa, laga nos ta honesto, tin hende, por ehèmpel, foral e, e, e Unda ku otro hubentud. banda ta, ta ketu. Sí. Por ehèmpel, si nos por estimulá, lokual ami no ta mir'el komo, mi no sa di ekonomia, absolutamente nada, Pero mi ta mira ku meskos ku djaweps nos tin Punda Vibes. Manera mi a bisa ma bai Punda Vibes e ta un un di e opshonnan ku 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 hende por kompartí den famia, sali kana anochi, disfrutá di tur loke tin i e komersio tambe ta haña un rosera, no? Awor dikon nos nos no ta estimulá un Punda Vibes? Laga nos bisa sikiera tres bia pa siman pa nos yega tur dia. Sí, pasobra esei tambe nan a esei sí nan a reclama mi ku Netty pero en Punda e otro banda cierran a las seis. Sí, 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 sí. Mi Anto se nos tin pero un esei ta escenario mentalidad asina chikina bunita. ayanan nan nan mentalidad ta por ta den den stad. Sí. Manera Konde ta cera seis ora pero tur e winkelcenter nan ta cera nuebe ora. Ya, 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 ya. Supermercado nan ta cera djedoso di anochi. Anto nan ta bin ku e mentalidat aki nan, nan ta bisa nan bo no por kompara Kòrsou ku Santo Domingo. Ya. Pero nos ku ta yu Kòrsou tin ku kambia e mentalidat si. Si, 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 si. Nos tin ku ser un tiki mas kla, sikiera te shetor. Mi ta bisa te nuevo pasobra por ta nuevo nan no ta bai pag'e, pero te shetor. Correcto, correcto. E, e aspecto di duna bida, paso e, semper ora cu, ya, e ta un historia cu ta bira largo, pero ta interesante, cualkier dia mi ta bay conte un proyecto cu nos a purba di realisa, pasobra ora cu nos entrevista mayoria di e comerciantenan tabata bisa, pero pakico nos ta keda abri si no tin hende? Anto ora ku nos tabata eksplorá den pueblo, dikon bosan no ta bai punda? Nos ta bai, nos no ta bai punda pasobra tur kos ta será. Sí. Anto ke men ta tin un, ta tin mester di un, di un. Un connection. Un konekshon pa bisa ok, nos ta habri, boso ta bini. I mi ta kere ku esei ta loke ta susediendo djaweps. E hendenan ta bin na boshi, punda i, i, i otro banda, pasobra di mes hopi hende ta krusa bai otro banda bini bèk. I mi ta kere ku e asunto di asosiashon, mi no sa si asosiashon di komershantenan di otro banda ainda ta eksistí, pero nan mester kuminsá wak tambe kon nan ta, e sektor privashonan mester tambe duna su kontribushon. No por laga tur kos den man di gobièrnu, pasobra a la fin i la fan esnan ku ta bai gana sen Ta bosnan. Ta bosnan ta bai saka e provecho. Anto ban wak kon ta demo, asosiashon di komershantenan di otro banda, tur hende i laga nos uni forsa huntu pa wak ku por estimulá e e e asuntu di duna bida na nos sentro di siudat. Paso ta mira, ta komprobá ku djaweps bochi hende ta bini. I tin hende ku no ta bini paso e ta asina yen ku no tin luga di parker. Asina m'a yegi m'a yegi tende. Un dia mi a bisa un bisiña pa nos bai un djaweps, el bisa mi ta bai si mi ta bai ku bo. Mi di si, pero mi ta te na World Trade Center pa mi bin buska bo. Mi di no, mi ta bai pasobra mi ta haña lugar di parker, mi ta fácil lora lora mi ta haña lugar di parker. Parker otro banda. Por ehempel, pero ami ta mir'el como algo positivo pasobra ta un muestra ku tin hopi hende ta bini. Awo, ki hubo si nos ta hasiel e tres biaha pa siman? Si. Anto asina e sentro di siudat pasobra tin asina tantu kos ku por hasi. Pero nos no ta nos ta nos ta marele hopi biaha na barku. Si tin barku mi ta habri, si no tin barku mi no ta habri. Pero laga nos kuminsá pensa riba e públiko lokal. Krea kosnan no solamente pa e turista pero pa e pueblo tambe ku ke bai divertí un rato, sali kana den famia. Anto einan mi ta kere ku tin espasio pa traha. Sí, pero mi tin turista di kompra tambe. Tambe no? Sí, pasobra mi ta trese hopi turista di Santo Domingo di kompra kinan na pa Zona Franca. Ok. So dor ku mi ta traha ku Zona Franca i ku Ministerio di Turismo, Zona Franca, hendenan ku no tin visa, Zona Franca ta fasilita mi e karta di invito pa nan haña nan visa. Entonces nan ta bini, pero e ta bini turista di kompra. Ok. Ku nan ta keda tambe sinku dia, kuatro nochi, nan ta bai Zona Franca dos dia kumpra. Anto nan ta sòru pa manda e karga Santo Domingo, pero tin turista di kompra. Einan tin e problema tambe, ku ora nan bin Punda ta sera seis or. Nan tin ku at least sera te shete or, mi no sa. Bueno, nos por mira e ora ei señora Janet un 2023 satisfactorio pa tur loke señora hasi durante di e temporada aki pa loke ta trata e mercado di di Minorista. Mayorista, minorista. Mayorista ku minorista. I e espektativa ta pa e próksimo karnaval nos tin e ora un grupo grandi di Repúblika Dominikana. Sí. Mi tin un grupo ku ta biniendo tambe pa kana den e karnaval. Ah sí? Oh, ok, ok, ok. Mi mira bezig awor aki ta ku e kartanan di invito pa nan haña pa nan bini pa kana den karnaval. Ok, ok. Hopi great, hopi great. Por eso nan nos a mira ku tin espasio, mester di kreatividat, paso tin espasio pa hasi kosnan interesante i hopi mas si nos ta manera nos a bisa awor ei. Sektor privá, gobièrnu, entidatnan manera ofisina di turismo ku ta hasiendo un tremendo esfuerso pa asina konektá tambe nos a mira kon e aspekto deportivo tambe a bira un konekshon mas ku ekstranhero, ku estranheria, den e kaso aki entidatnan privá manera señora Jeanette ku su kompania ku rinde komo un entidat ku ta katapultando e nòmber di Kòrsou pa loke ta trata invershon, eksportashon i nos free zone tambe, Ministerio di Asuntunan Ekonómiko. Awo e sektor privá, mi ta kere ku nos tin ku kuminsá buska e unidat pa nos por pusha. En la union está la fuerza, union ta hasi forsa. Mi ta kere ku e kombinashon di tur e faktornan huntu por duna nos hopi fruta i awo ku nos a kuminsá sinti e konfiansa di loke turismo ta duna bèk. Mi ta kere ku ta den e mihó momento pa nos stimulá e tipo di aktividatnan aki. Ta p'esei awe nos a habri nos programa pa kuminsá ku un nota positivo di tur loke señora Janet Berjoni a hasi durante loke tabata 2023 i su proyektonan pa 2024 pa loke ta trata e komunikashon ku Repúblika Dominikana ku manera nos a bisa ta un di e paisnan ku ta prometé un kresimentu grandi di su Produkto Interno Bruto pa 2024 bai ariba i su kapasidat di invershon tambe ta birando masha grandi aparte di e atrakshon di no solamente turista pero invershonista etcetera ku einan nos por a traves di kompanianan manera Netty Tour and Travel por tambe sirbi komo un trampolin pa yega Kòrsou i si nos ta sigui risibí hende manera loke señora Janet ta tresiendo ku ta hende ku tin e vishon di wak unda por tin e posibilidat pa establesé negoshinan na Kòrsou ta mas importante. Señora Janet masha danki pa e bishita. Danki. Ki dia señora ta bai bèk? Djadumingu. Djadumingu bèki? Ok, bueno, nos ta desea señora Janet tur sorto di éxito y ora cu bini bek nos portanan ta habrí, pasobra nos kier transmití na nos comunidad loke nos yunan di tera ta haciendo pafó di Kòrsou tambe, cu e búskeda no solamente di haci un negoshi pafó, pero un negoshi pafó cu por trece beneficio pa nos lugá bek, beneficio pa Kòrsou. Un placer, danki na señora Janet p'e bishita, danki na bosan p'e sintonia y te na nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi Kòrsou.